I have given 3 presentation. This is the third presentation. So in the feature presentation 1, I have introduced the different types of CCTV, for which I have already shared my first presentation video last week. So maybe many of you have gone. Mostly as a layman, we understand 3 types or 4 types of cameras, but actually in a technical way, we have minimum 25 types of cameras as per the requirement we put it. And second presentation was mainly depend on the analytic softwares and the AI. As now we are hearing about the AI right now, but actually in CCTV we have started 10 years back. Today is about the command control solution for the critical infrastructure, smart city, bank and manufacturing unit. So in BNI we have a DC or REIT, you can say REIT, then we have a layers and they are controlling us all 40, which we are going to be 51. So definitely this is controlled by the command control. So that's why it's very important, command control in a critical infrastructure. So, and next I will say future, which I said, future presentation will be on the cloud solution, cyber security, interactive AI, use behavior monitoring and the metadata. So definitely next, if someone will leave the future presentation, I will go and introduce these. Security system. In today's digital, having a security system is place of the crucial for business to protect their asset and data. There are a lot of things in the surveillance, definitely, and they are all interlinked. So I'm not going to explain all the things, but mainly focus on this. So maybe many of you know this. These are the railway stations of Mumbai, local. Everyone has seen the cameras on the railway station, but it is not only one camera at the one station and not only the railways monitoring one station at the time. But actually in a command center, if I will talk about the Western Railway, their command control center is the Mumbai Central and it's a very huge. They monitor all, till even Vapi, they monitor all the cameras from sitting there. And another, I am giving the example of the bank. Lot of banks, minimum like Axis Bank recently we have done, I have not done, but my company which I am representing it, they have done the 25,000 locations and they monitoring from the Mumbai office. And it's a huge infrastructure. For that we need someone who can take care of the things. And every day actually this software which I'm going to talk about, the command control, is taking 1 lakh alert. Definitely it's a different new thing, but alert like last time when I explained it, the face recognition, if the someone is blacklisted and if that alert is coming on the railway station, this person is blacklisted. These things are called as a alert. So this type of alert, like 1 lakh alert a day, you can understand what the infrastructure is going on. So Viewscape is it's a product of the Veracity, that is a UK based company for which we are associated with. They go with the integration in any premises. We don't only not have only the CCTV, we have fire alarm, access control. 4 minutes left. It's very big, so definitely. So like home automation, he works on the sensor base. These all can be integrated on the single solution where that can be controlled. Situational awareness is very important, like what is happening, why it is happening and what has happened. So I will go in a small way, like if this is a premises, it's a big premises right on the sun and sand. If something happens on the north, like extreme corner or the 4th floor, alarm will generate, fire alarm normally buzz. So we see कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, हमें नहीं पता चलता है as a customer. But what this situation does is like 4th floor का जितने भी access control होगा उसको deactivate कर देगा कि आपको कार ढूंढ के डोर खोल के जाना नहीं पड़ेगा. And the operator who is sitting on the command control center of the hotel, they can guide the other floors member कि भाई आप लोग के यहाँ पे कुछ नहीं हुआ है, you normally pass through this gate. So क्या होता है, जो crowd का लोग घबरा जाते हैं, नहीं समझ में आता है, तो वो कंट्रोल हो सकता है. दैट इज दैट थिंग्स. एंड दिस प्रोडक्ट एक्चुअली रिस्पॉन्स टाइम इज वेरी फास्ट. सो जो आपको रिस्पॉन्स लगेगा, किसी को आप भेजोगे वहां पे जाओगे, तो वो नहीं करता. ये अगर अलार्म हुआ, मान लो 401 4th फ्लोर के 401 में अलार्म बजाए, तो वो ऑटोमेटिकली वहां के जो कैमरे वो स्क्रीन पे आ जाएंगे, तो ऑपरेटर को भी देखना नहीं पड़ेगा कि मुझे कैमरा कहाँ ढूंढना है. दैट इज अ थिंग इट डज. तो दिस इज द थिंग्स. ये सबसे इम्पोर्टेंट. आईपी वीडियो, एनालॉग सीसीटीवी, एनालिटिक्स, ऑल कैन बी इंटीग्रेटेड. पीआईडी इंट्रूजन, एक्सेस कंट्रोल, ऑडियो वीडियो, फायर अलार्म, कंट्रोल्स पैनल,
smart city and the building all can be integrated, and the response come from this software is command control, incident management. So कोई भी होता है, कुछ भी अलर्ट होते हैं, क्यों अलर्ट जनरेट हुआ, क्यों नहीं, उसका क्या रिजॉल्व किया, वो सब इसमें आ जाता है. प्रोटेक्ट एंड अलार्म मॉनिटरिंग, इसको मैं और फास्ट लेके जाता हूँ. So, इसमें क्या होता है ना, ये आपके सिस्टम्स को भी चेक करता है. लाइक इफ यू हैव अ कैमरा मान लो यहाँ पे भी, तो यहाँ पे 400 कैमरास होंगे, बट एवरी कैमरा यू कैन नॉट गो एंड मॉनिटर कि उसका हेल्थ कैसा है, उसका स्टोरेज कितना हो रहा है, बिकॉज स्टोरेज इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. सो इट मॉनिटर्स एवरीथिंग, योर स्टोरेज, योर कैमरा. कोई कैमरा फॉल्टी है तो वहाँ पे भी वो अलार्म जनरेट करके ये फॉल्टी है, एंड स्टोरेज अगर फुलफिल हो रहा है तो इट विल जनरेट अलार्म कि इसका हेल्थ गड़बड़ है, यू नीड टू रिप्लेस इट और यू हैव टू इंक्रीज द स्टोरेज सोल्यूशन. दिस इज द व्यू ऑफ द कमांड कंट्रोल, जहाँ पे पूरे कैमरे रहते हैं. आपका मैप पे इवन होता है, किसी भी विंग में होगा, ऑटोमेटिकली वो रेड में पॉपअप होता है एंड द पीपल कैन गो एंड रिस्पॉन्स इट ऑल्सो. कितना 2 मिनट बचा, ठीक है. एंड ऑल्सो ये इंसिडेंट कैटेगरी भी लाइक ये कस्टमर के हिसाब से किया जाता है, नॉट कि हमारे प्रेडिक्ट मतलब बना हुआ है ऑलरेडी, बट एज पर द कस्टमर रिक्वायरमेंट वी क्लियर वी कह सकते हो ना, वी कैन प्रोग्राम इट कि आपको किस टाइप के इंसिडेंट को आपको लगता है कि क्रिटिकल है. लाइक होटल गेस्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, सो दे नॉर्मली फोकस ऑन द गेस्ट एरिया. Banking, money is very important, so they mainly focus on the entry door of the ATMs, not the branch के. Branch में कैशियर का काउंटर इंपॉर्टेंट होता है, तो वो वहाँ के कैमरे को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं. So that is important क्योंकि कैश का ट्रांजेक्शन होता है. So these all depend on that. एंड सबसे अच्छी बात है कि जब अलर्ट जनरेट करता है तो अलर्ट के पास में ऑन द मैप ऑल्सो दे हैव अ सिक्योरिटी गार्ड जिसके ऐप